Da'nyeic Zunh Doic Douh 665 pin sou, yietc naaiv nzaangc, yietc naaiv ga'ndiev, ninh zaang yietc naaiv ga'ndiev juoqv, nzaangc jieqv. Yo^si^yaa jiex siex maengc zipv. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 23 zaang 21 yiemc, 23 yiemc, 35 zaang da'yietv yiemc. Ho^si^yaa yiem Ye^lu^saa^lem jiex siex maengc zipv weic taaih ziouv zih hlaax 14 wuov hnoi, ninh mbuo daix jiex zipv nyei mbienv nzuonx bung oc. Nyei ba'gi yungh dorn. Da'nyeic yiemc. Ninh paaiv sai mienh, gorqv-mienh, ziux gorqv-mienh nyei gong zoux yaac kuinx ninh mbuo yiem zaangc Ziouv nyei biauv biomv jorm hnyouv zoux gong fu-sux. Da'faam yiemc. Ninh gorngv mbuox Lewi Mienh se fungx ganh benx Ziouv nyei cing-nzengc mienh, dongh njaaux I^saa^laa^en nyei yietc zungv mienh zorqv cing-nzengc nyei laengz ngaengc waac faang an jienv I^saa^laa^en nyei hungh, Ndaawitv nyei dorn, Saa^lo^morn, ceix daaih wuov norm zaangc Ziouv, zaangc Tin-Hungh nyei biauv, maiv zuqc longc mbatc dauh gaeng mingh gaeng daaih aqv. Ih zanc oix zuqc fu-sux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Da'feix yiemc. Meih mbuo oix zuqc ei jienv I^saa^laa^en nyei hungh, Ndaawitv, caux ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, fiev jienv paaiv nyei waac liuc leiz ziangx ziux meih mbuo nyei bungx-buonc benx yietc guanh yietc guanh nyei. Oix zuqc souv jienv cing-nzengc nyei dorngx. Mouz guanh Lewi Mienh tengx naaiv maiv zeiz zoux sai mienh wuov deix se meih mbuo nyei gorx-youz ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc. Da'luoqc yiemc. Oix zuqc daix siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn, saax ganh cing-nzengc daaih weic ninh mbuo juangc fingx nyei gorx-youz, I^saa^laa^en Mienh, liuc leiz ba'gi yungh dorn ei jienv Ziouv longc Mose paaiv nyei waac. Yo^si^yaa cuotv fim bun weic yiem wuov nyei pou-tong mienh jiex siex maengc zipv fongc horc nyei ga'naaiv. Ninh bun 30000 dauh ba'gi yungh caux yungh dorn caux 3000 dauh ngongh gouv. Naaiv deix yietc zungv se yiem hungh dinc nyei buonc zorqv cuotv daaih. Da'betv yiemc. Hungh Diex nyei jien yaac cuotv fim bun baeqc fingx caux sai mienh caux Lewi Mienh gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh. Hin^ki^yaa, Se^kaa^li^yaa caux Ye^hun^en zorqv 2600 dauh ba'gi yungh dorn caux yungh dorn caux 300 dauh ngongh gouv jiu bun sai mienh weic zoux jiex zipv fongc horc. Ziec nyei ga'naaiv. Aengx maaih Lewi Mienh nyei bieiv zeiv, Kaa^naa^nie^yaa caux Se^mai^yaa caux ninh nyei youz, caux Ne^taa^ne caux Haa^saa^mbi^yaa caux Ye^i^en caux Yo^saa^mbatc, bun 5000 dauh ba'gi yungh dorn caux yungh dorn caux 500 dauh ngongh gouv Lewi Mienh weic zoux siex maengc zipv fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Jiex zipv nyei jauv-louc liuc leiz ziangx nzengc sai mienh souv jienv ninh mbuo nyei dorngx caux jienv Lewi Mienh ziux ninh mbuo nyei guanh hnangv hungh diex paaiv nor. Lewi Mienh ziouc daix siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn. Sai mienh zipv wuov deix nziaamv daaih fuqv ziec-dorngh. Lewi Mienh maeqv nqoi ba'gi yungh nyei ndopv. Ninh mbuo zorqv fongc horc buov ziec nyei saeng-kuv weic jiu bun bouh tong nyei mienh ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc nyei guanh hnangv fiev jienv Mose nyei sou fongc horc bun Ziouv ngongh. Aengx aeqv, ninh mbuo fih hnangv nyei zoux. Ninh mbuo ei jienv leiz longc douz ziqv siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn aengx zorqv fongc horc wuov deix cing-nzengc ga'naaiv longc domh caeng, domh caeng-lor caux domh caeng-mbeih zouv yaac siepv-siepv nyei bungx mingh bun zuangx mienh. Nqa'haav ninh mbuo weic ganh yaac weic sai mienh liuc leiz, weic zuqc sai mienh dongh Aalon nyei zeiv-fun buov wuov deix fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux hmei taux lungh muonz zanc. Lewi Mienh ziouc weic ganh zoux Aalon sai mienh nyei zeiv-fun liuc leiz. 15 yiemc. Baaux nzung nyei mienh se Aasapv nyei zeiv-fun, ziux Ndaawitv, Aasapv, Heman caux tengx hungh diex gorngv zinh hoz waac wuov dauh Ye^ndu^tutc. Paaiv nyei waac yiem meih ninh mbuo nyei dorngx. Zuov gaengh mienh yaac zuov dauh dauh gaengh maiv zuqc guangc ninh mbuo nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo nyei gorx-youz tengx ninh mbuo liuc leiz ziangx jiex zipv. 16 yiemc. Dongh wuov hnoi ninh mbuo mbenc ziangx siex maengc zipv fu-sux Ziouv yaac yiem Ziouv nyei ziec-dorngh fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv hnangv Yo^si^yaa Hungh paaiv ziangx nor. 17 yiemc. Wuov zanc yiem wuov nyei I^saa^laa^en Mienh jiex siex maengc zipv yaac jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv siec hnoi. 18 yiemc. Yiem douc waac mienh Saa^mu^en nyei ziangh hoc taux wuov zanc yiem I^saa^laa^en maiv duqv hnangv naaiv nor jiex siex maengc zipv. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maiv maaih jiex yietc dauh hungh hnangv Yo^si^yaa Hungh caux sai mienh, Lewi Mienh caux jienv ninh mbuo yiem wuov nyei Yu^ndaa Mienh caux I^saa^laa^en Mienh, liemh yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh jiex zipv, jiex siex maengc zipv. 19 yiemc. Ninh mbuo jiex naaiv norm zipv se Yo^si^yaa zoux hungh 18 hnyangx wuov hnyangx. Nzaangc jieqv yietc norm hoc-dauh, Yo^si^yaa mborqv jaax zuqc daic. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 23 zaang 28 yiemc caux 30 yiemc. 20 yiemc. Yo^si^yaa liuc leiz ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Sung nzengc nqa'haav I^yipv nyei hungh, Ne^ko, daaih taux Yu^fe^ditc Ndaaih, Kan^ken^min wuov mborqv jaax. Yo^si^yaa cuotv mingh caux ninh mborqv jaax. 21. Mv baac Ne^ko paaiv gong-zoh mingh gorngv mbuox ninh, O Yu^ndaa nyei hungh aac, yie caux meih maaih haaix nyungc? Yie ih hnoi daaih maiv zeiz oix caux meih mborqv jaax. Yie daaih mborqv dongh caux yie mborqv jaax wuov diuh, wuov jauv mienh. Tin-Hungh heuc yie gaanv aqv. Hnangv naaic dingc maah! Maiv dungx dangv jienv Tin-Hungh, weic zuqc ninh caux yie yiem maiv zeiz? Aeqv, ninh oix bun meih zuqc mietc. 22. Mv baac Yo^si^yaa maiv kangv leih nqoi ninh. Ninh zorng jaav benx ganh dauh oix caux Ne^ko mborqv jaax. Ninh maiv muangx Tin-Hungh longc Ne^ko nyei nzuih gorngv nyei waac. Ninh cuotv mingh Mi^gitc^ndo nyei ndau-baengh mborqv jaax. 23. Buonv juang-zinx nyei mienh buonv zuqc Yo^si^yaa Hungh. Ninh ziouc mbuox ninh nyei bou, Dorh yie cuotv maah! Yie zuqc siang aqv. 24. Ninh mbuo ziouc dorh ninh cuotv mborqv jaax nyei cie, aengx bieqc ninh nyei da'nyeic norm mborqv jaax nyei cie fungx ninh taux Ye^lu^saa^lem. Ninh ziouc yiem wuov daic mi'aqv. Zangx jienv ninh nyei ong-taaix nyei zouv, Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei zuangx mienh weic ninh nzauh nyiemv. 25. Ye^le^mi weic Yo^si^yaa zoqc nzauh nyiemv nyei naanc zingh nzung taux ih jaax hnoi. Baaux nzung nyei m'jangc m'sieqv baaux naaiv deix naanc zingh nzung weic jangx Ye^si^yaa hnangv naaiv zoux. Yiem I^saa^laa^en benx yietc fingx aqv, yaac fiev jienv nzauh nyiemv nzung nyei sou. 26. Yo^si^yaa gunv nyei ziangh hoc zoux zengc njiec nyei sic caux ninh ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux nyei kuv sic. 27. Ninh zoux nyei yietc zungv yiem gorn taux setv mueiz fiev jienv I^saa^laa^en caux Yu^ndaa nyei hungh douh daan. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Meih mbuo koi doqc nyei mienh.